Рахазвайди Дагъустандин радио я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлубур. Москвадин вахтуналди сятдин 1-даз 10 декьикьа кӀвалахнава. Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильев Свято-Успенский кафедральный собордиз атана. Ина республикадин кьил Махачкъаладин ва Грозныйдин епископ Варламах галаз гуьруьшмиш хьана. Сада сад тебрик авурдалай кьулухъ ихтилат чайдин столдихъ давамарна. РикӀел хкин, са югъ вилик вири дуьньяда хашпара диндин сувар тир Христово воскресение къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз Владимир Васильева Дагъустанда яшамиш жезвай хашпара диндин векилриз сувар мубаракна. Пасха гьахълувални къенивал лишанламишзавай, инсанрин рикӀер шадвиливни экуьнив ацӀурзавай гележегдин умуд гузвай, руьгьдин ивирив элкъуьрзавай сувар я. Дагъустан Республикадин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди тир Владимир Васильева Кеферпатан Кавказдин руководителрин арада массовый такьатра ва социальный сетра рикӀел хуьнин карда кьвед лагьай чка кьунва. Сад лагьай чкадал Чечен Республикадин руководитель Рамзан Кадыров, пуд лагьай чкадал Ингушетиядин кьил Юнус-бек Евкуров ала. Мартдин вацра вири санлай къачурла, Владимир Васильев рикӀел хкизвай 6000 сообщение прессадиз акъатна. Россиядин Федерациядин субъектрин рейтингда Владимир Васильев сифтегьан чкадал алай 20 касдин списокдик акатнава. Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди тир Владимир Васильева дяведин комиссариатдин къуллугъчийриз ва ветеранриз абурун пешекарвилин сувар ва Россиядин военный комиссариатдин къуллугъ арадал атайдалай инихъ 100 йис тамам хьунин юбилей мубаракна. Ватандин ЧӀехи дяведин ва гражданский дяведин йисара душмандиз акси тир женгера инсанринни ва техникадин рекьяй гужлу къуват желб авуналди комиссариатрин везифа чӀехиди хьана. 1999 лагьай йисуз Дагъустандиз международный террористар сухулмиш хьайила, комиссариатрин къуллугъчийри тешкилай ополчениедин отрядри Россиядин армиядин къуллугъчийрихъ галаз санал хайи чил чапхунчийрикай хуьз къарагъна, чи гьукуматдин битаввал хвена. Къенин юкъузни дяведин комиссариатрин къуллугъчийри Россиядин Федерациядин яракьлу къуватрин жергейра къуллугъ авунин рекье кӀвалах тамамди хьун патал, дяведин къуллугъдал алай гьар са касдин яшайишдин дережа виниз хкажунин месэлайриз чӀехи фикир гузвайди, алукьзавай несил ватанпересвилин, дяведин къуллугъчийрин рекье чӀехи пешекарар хьунин карда кӀвалах тухузвайди къейд авуна. Вичин тебрикдин чарче республикадин руководителдин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди тир Владимир Васильева. Дагъустандин Огни шегьерда 2004–2007 лагьай йисара дидедиз хьайи аялрин арада лезгийрин милли медениятдин федеральный автономиядин призар патал азаддиз кьуршахар кьуна, Кьиблепатан Дагъустандин кӀвенкӀвечивал патал агалкьунар кьиле фена. Спортдин и мярекат ФЛНК-дин къуватралди туькӀуьр хъувуна тадаракламишай шегьердин аялринни жаванрин спорт школадин дарамат ачух хъувуниз талукьарнавайди тир. Гележегдин машгьур пагьливанар гьасиррал экъечӀдалди вилик шегьердин кьуд лагьай нумрадин школадин директор Гьажимегьамед Шалбузова школадиз ва санлай Кьиблепатан Дагъустанда жегьилрин арада спортдин хилез куьмекар гунай ФЛНК-дин президент Ариф Керимоваз сагърай лагьана. Инал гьакӀ шегьердин администрациядин кьилин заместитель Эльдар Назаралиев аялрин диде-бубаяр чӀехи жезвай несилдин гележегдикай, сагълам уьмуьрдикай рахана. Жегьилриз несигьатар гана ва кьиле Керимова ваз, ФЛНК-дин вири коллективдиз чухсагъул лагьана. Акъажунар заланвилин ругуд категорияда кьиле фена. Дагъустандин Огни шегьердин аялри 13 медал, Сулейман-Стальский райондин викӀегьбуру, вад Табасаран райондай тир пагьливанри кьуд медал къазанмишна. Дахадаев райондиз кьве медал хутахна. Сифтегьан чкаяр кьур вирибуру ФЛНК-дин патай къиметлу пишкешрин, медалринни дипломрин сагьибар хьана. 1 лагьай апрелдилай Россияда гатфарин призыв башламиш хьана. Ам 15 лагьай июлдал кьван давам жеда. Аскерри са йисуз къуллугъда. И гатфариз Россиядин яракьлу къуватрин жергейриз 128 агъзур кас жегьилар фида. Военкомди къейд авурвал, Дагъустанда армиядин жергейриз гатфарин призывдин вахтунда 1350 жегьил рекье твада. Алатай йисан гатфарин призывдив гекъигайла кьадар тӀимил хьанва. И карни эхиримжи вахтунда контрактдин бинедаллаз къуллугъзавай аскеррин кьадар гзафарунихъ галаз алакъалу я. Женгинин мураккаб техника виликди фенвай алай шартӀара Россиядин яракьлу къуватра къуллугъ авунин истемишунарни йисалай-йисуз артух жезва. Шад жедай кар ам я хьи, армияда къуллугъзавай Сулейман-Стальский райондай тир жегьилри чпин хиве авай ватандашвилин буржи намуслувилелди кьилиз акъудзава. И кардин гьакъиндай абуру къуллугъзавай частарин командирдилай райондин военный комиссариатдиз, мектебриз, гьакӀни диде-бубайрин тӀварцӀихъ къвезвай чухсагъулдин чарари шагьидвалзава. И йикъара ихьтин хуш келимаяр авай чар Кьасумхуьрелай тир Гъалиб ва Сильвара Улуаевриз хизандин тӀварцӀихъни хтанва. Дагъустандин РАН-дин илимдин центрдин чӀалан литературадин ва искусстводин институтдин къуллугъчийри чпихъ галаз санал кӀвалахай Дагъустандин тӀвар-ван авай алим, филологиядин илимрин доктор, профессор, Дагъустан Республикадин илимдин лайихлу деятель Талибов Букар Бекирович рикӀел хкана. Алимдикай хуш келимаяр рахуналди мярекат институтдин директордин заместитель Борис Атаева ачухна ва Букар Талибован уьмуьрдинни яратмишунрин рекьикай доклад авун патал гаф филологиядин илимрин доктор, рагьметлудахъ галаз са кабинетда ацукьна кӀвалахзавай Фаида Абубакаровна Гъаниевадиз гана. Букар Талибовакай докладчи алимдикай инсандикай, дустуникай хьиз рахана, адан къелемдикай хкатай илимдин кӀвалахрал акъвазна. Букар Талибова лексикографиядин хиле авун кӀвалах иллаки кьетӀенди я. Мегьамед Гьажиевахъ галаз санал абуру Дагъустанда сифтебурукай яз милли чӀаланни урус чӀалан словарар туькӀуьрна, урус чӀаланни лезги чӀалан словарь туькӀуьрдайлани Букар Талибова еке кӀвалах авуна. Букар Талибова туькӀуьрнавай лезги чӀалан толковый баянрин словарди Дагъустандин лексикографияда кьетӀен чка кьазва. Ихьтин жуьредин словарикай ам Дагъустанда сад лагьайди я. Вичин уьмуьрдин эхиримжи йикъарани алимди словардал кӀвалахзавай. Дагъустан Республикадин Мегьарамдхуьруьн ва Ленинградский областдин Тосненский райондин арада кутӀуннавай стхавилин икьрардин сергьятра аваз документдал Мегьарамдхуьруьн райондин кьил Фарид Агьмедова ва Тосненский райондин кьил Виктор Захарова 2016 лагьай йисан августдиз къулар чӀугуна. Чи республикадин муниципалитетда алишверишдинни экономикадин, спортдин, образованидин, культурадин, туризмдин ва са жерге маса хилериз талукь саналди тир са жерге проектар уьмуьрдиз кечирмишзава. Им винидихъ вичикай лагьанвай икьрардин сергьятра аваз хуьруьн майишатдин хиле махсус проект гъиле кьуна кьве йис жезва. Райондин мулкунал алай хуьруьн майишатдин «Гранит» кооперативдин 25 гектар чилел алай йисуз вини дережадин еридин сортарин картуфар цана куьтягьнава. Гьа и майишатдин 30 гектар чилел Тосненский райондин векилри Ленинградский область патал вини дережадин еридин сортарин картуфар 2017 лагьай йисан гатфарихъни цайиди тир. «Гранит» СПК-дин директор Разим Агьмедова ва майишат идара ийизвай пешекар Гьарун Алиметова хабар гайивал, картуфар цунин кӀвалахар мартдин эхирдалди акьалтӀарна. Россиядин виридалайни кьиблепата авай ва уьлкведин Европадик акатзавай паюнин кефердинни рагъакӀадай пата авай районрин арада махсус икьрар кутӀунни яшайишдинни экономикадин амай маса хилериз талукь саналди тир проектар арадал атунални гъана. Муниципальный кьве районни экономикадин жигьетдай виликди тухунихъ элкъуьрзавай кӀвалах нетижалуди хьун гуьзлемишзава. Ахцегьар гьакъикъатдани алимрин макан я. 2018 лагьай йисан 23 лагьай январдиз мад са алим алавахъ хьана: Зайналова Женнет Феликсовна, медицинадин илимрин кандидат. Ам 1988 лагьай йисуз Каспий шегьерда духтурдин хизанда дидедиз хьана. 2005 лагьай йисуз лап хъсан къиметралди шегьердин ирид лагьай нумрадин школа-гимназия, 2011 лагьай йисуз лечебное дело пешедай яру дипломдалди Дагмедакадемия акьалтӀарна. Вуздин кафедрадин ва илимдин советрин къарардалди ам лор азардин рекьяй чирвилер артухарун патал Москвадин Пирогован тӀварунихъ галай Госмедуниверситетдиз рекье туна. 2013-16 лагьай йисара Женнет Зайналовади 2014 лагьай йисала Медиа-Ант-центрда духтур-отоларингологвиле чешнелудаказ кӀвалахзава. Ам вичин илимдин диссертациядин темада илимдин 10 кӀвалахдин автор я. Абур Россиядин ва къецепатан уьлквейрин илимрин журналра чапнава. Жегьил алим исятдани илимдин месэлайрал машгъул я. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.